So it's Tuesday night, and Esther's gonna dance for you. Ma vieille tante Simone travaillait d'arrache-pied sur les quais à qui aime l'après-midi. On prétend qu'elle s'appelle Simon, si son oncle n'en a plus, n'en pas. On prétend que manicure, tu m'as dit quoi? Il paraît que j'ai un avis, elle c'est mon oncle.